Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Tunin kigen khia, git thu tawh hi zongin ah, la tawh hi zongin ah, pate lamah pate itna ngaihna tuk in ah, pate mah bel bangci le ka liang uh sangsak ngam kei uh kei. Amen. Ca dong itna uh lian lo ci in ah, pate lungsim pen itna lamah om kiam sa e maw. Halleluiah. Tunin ah tuamtuam tawh thu kigen ciangin Topa kammal tawh thapiakna in leitung thu tawh hi zongin hun pen deih tantan hi maw. Tua leh Topa kammal a gen kei Kha Siangtho hi zongin ah, a nasem pa hi zongin ah, i mawhna i biakpi in ding phawk ding nei guai. Biakpi in ding phawk ding. Kai, dingin a biakpi in a muak zia ding nei guai. Dik kong sai na guai thun na ngai dih hu. Tuni na hun nuam ngah sak biak i Topa thun na lang tang he. Pate ni a kei zong hawm kha sak in a pate, pa pawlpi sung om pate a ni na hawm le sung na ngawn ken kong hawm kha koi na. Ken zong pa ka hihna khat a thak in a phawk kik in a pa ciahkhiatna tampi tak om thei kik sak na hih manin a ka nuam mahmah hi. Topa a thak in a thupha piaksak ta hen. Tukal sung i hun zatte nuam ngiat hi. Topa nong tonpih hi. I gel sawm a Topa nong lawhcinpih hi. Ahi zongin lawhcing i cih ciangin a tua ni khat ni nih sungah i muh pak teng pen a patna hong hi pan ding a, a inn thu hong hi pan ding a, Topa in a tu sung teng i gen ama thu nungta, ama kammal lungdamna thute, i tate i tute nuntakna a za ngai bil ah na na nungtasak in a, a sau zaw thaman tampi tak, buhlawm tampi tak Topa in hong musak lai ding hi ci-in a i um hi. I biak i Topa in minthanna pahtawi le ukzawhna tang ta hen. Khai guai, ni masa ni bang ci e? Ni nih ni? Ni thum? Ni? A? Khu? A tawpna? Ci ziahziah kha ni thum. Takpi na. Khat le khat kikawl ding, kici ngiat ding. I mailam a bante bangci. ZCC pawlpi mailam a ban bangci. Tuni in a guai, hih bang dan hun nuam sungah khenkhat i gen khawm kei kawm ken nungta Pasian kammal mun nih hong sim ding a, Piancil lian 3na a neu 21. Piancil lian 3 a neu 21. Tua le Piancil a lian 2na le sim kik ding hiam. Piancil a lian 2 a neu 25. Hihte gel bulphuh nuam hiam. A masa pen Piancil a lian 3 a neu 21 ding a, a kik pen Piancil a lian 2 a neu 25 ding hi. Hih kammal, hih Lai Siangtho kammal bul, hih kammal nih siksan in a, Pasian sahun puan cih thu khat i gen khawm ding kong zong nuam ahi. Tuni i gen mah in a guai, tuni in a pate ni ahi tawh kizui in a, pate, pate i cih ciangin a, khen bawl tawh kibang hangin, a khen hih zenzen tawh hangin a, pate i kum lang ahi nute zong a kihel pa hi maw. Tua mungin a nute ni tak ciangin a, nute i cih ciangin a, amau i kum phel lang ahi pate a tuam bawl hi lo hi a. Pate i cih ciangin a nute zong a lang a kihel pah hi na. Pate i cih ciangin a nute a kihel mah bang a nute i cih ni in zong pate zong a kihel pah veve hi. Tua ahih manin a tuni in a pate ni a diakdiak in a, nu le pa thu tawh kisai in a lungngaih hun a hoih pen hi na. Nu le pa i cih, i pa i cih, i nu i cih pen a taktak in a, i khua theih ma, i thu theih ma, naupang melmawl in i up lai, i ngaihsut a picin ma, a pualamah i khuakhak theih ma in a, i boyfriend, i girlfriend masa pente ahi. I penpen, i ngaih penpen masa pente ahi. Kei bang pen ka pa pen khualzin mi ahih manin a, kumpi nasem ahih manin a, kingai lo mahmah in a hong tun kal ding kingak lai. Aman zong a zi a ta kiang hong tun kal ding ngak lai. Tua ahih manin a kiteisak vialin kipilsakin lawm khawng i ngaihsan zenzen hang, zi khawng ta khawng kineihsan in a, pasal peuh i neihsan zenzen hangin a, a taktak i pil ma, i khua theih ma in Kama an bakin khut a tawi, khut a khai-in i om lai-in ahih leh pawh i khuk tungah i din theih ma, i nuntak theih ma, ei le ei nuntak, nungta khuasa in ah i om theih ma in, i nu ahi a, i pa ahi zongin amau pen i nu ahih leh i girlfriend masa pen hi in ah, i pa ahih leh i boyfriend masa pen hi pai. I it penpente amau zong hong it penpen hi pai. I kung a cin tak ciangin ah leitung a pualam ah kikhawh kha in Pasian in hong piak zui in ah zi le ta pasal i neih khit ciang nangawn in ah en a mangngilh, a tate in a mangngilh i bat hangin ah i boyfriend masa, i girlfriend masate in hong mangngilh lo maw. A mit tangtang in khua mu in ah hu a san lai sia uh. En i ngaih a ngai nawn lo tawh i kibat dongah amau hong na ngai suak hi. A khan kup bei dong uh hong na it suak ding na hi zen hi. Nute pate Topa'n cidam khansauna le lungnop tawldamna hong piaksak ta hen. Hih in ah bang hang in ah i nu i pate pen hih zah in ah thupi in ah zong pahtawi ta ka hiam cih leh, den a i gen bangmah bangin ah i ngaih masak penpen amau zong a bei thei lo itna tawh itte hi in ah, tun Pasian thu tawh themkhat zom tung ni in ah, khalam panin ah gen leng ah Pasian hong itna le Pasian le eite kikal i kizopna etsak nading taktak, representation, kuzapilh ding taktak ah Pasian in a na koih hi mawk hi. Vantung Pasian, tua vantung Pasian a kimu thei lo Pasian, tua a kimu thei lo Pasian a kimu thei mihingte i kizop zia hi, i kingaih zia hi, i kiphawk zia hi. A kimu thei lo Pasian in hong it zia, hong ngaih zia, en zong it kik ding, ngai kik ding, pahtawi kik ding in ah a kilawm zia muh theih a, khut a lawn, mit a muh theih dingin ah nu le pa tungtawn ah hong kilang na hi. Pasian etsakna hi i nu i pate Topa'n lungnop tawldamna le a khan kum tam hun un ah duh le deih ne zo ding cidam dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Hi in ah tuni in ah hih tawh kizom in ah i gen ding tam tak om kha ding, ahi zongin Pasian kammal sung themkhat lut masa limlim leng ci-in ah kong zawn ahi. A masa in ah Piancil a lian 3 a neu 21-na sim mawk hang. Piancil a lian 3 a neu 21-na. A tangthu i theihsa ahih manin ah saupi tak gen nawn lo ding hi hang. Adam le Eva in amau a it penpen ahi Pasian, amau zong it kik mahmah le kilawm napi in ah a it kik zawh het lo Pasian, tua Pasian thu hong mang lo in ah huan pualam ah hong pialkhia in ah hong paikhia in ah amau le amau tavuan kila tawm dingin ah hong kikhakkhia khia uh hi. A taktak Pasian in amau pen a tawp dong tavuan la ding a kamciam a piaksa, tun Pasian tavuan lakna sung pan ah hong pua pial in ah huan pualam hong pusuak khit tak ciang, huan pualam a tun petmah tak teh amau tavuan a la ding nam kawm om nawn. I theihsa hi, a puzon uh dawimangpa'n lah na na le et kik dek suai lo. Huan pualam hong tung ta, Pasian tavuan lakna om nawn lo. Guahzum mei kai nuai-ah, daitui kai nuai-ah, vuk kia nuai-ah, ling lakah buk nading khawm nading om lo.